Jotono no sari kaham, khulumbaikha. Tini Facebook o phaimani khe kaisa no reason. Norok saimano lai thangnai 25th May 2025 chini ha bubagra Gumoti district o thangwi chini Gumoti district ni DM, district magistrate yaba nini tamhinani DM chini Torit Kanti Chakma bai bo bini residency hall o thangwi malainani thangmani, kintu bono malainani jora rijakliya. Tini mo Facebook live abono twino. Tini ang phaimani khe nokni bwskango, specially miya norok nukkhana je kaisa chini je koyekta district khobwi kaisa chini honorable chini CM song bai, honorable MDC, EM, MLA song bai kaisa important meeting khlaijakha. Hingkhe so ah jagao Khowai hingkhe chini Gumoti bai kisa chaljak. Aboni bagwi chini Khowai district no borok ah jaga khobliya. Hingkhe tini ang Facebook live o phaimani khe mono je chini Khowai district ni kwbangma nini okra rok wngthun, YTF wngthun, TWF, TSF, borok kwbangma borok ano call khai sungkha je chwng khe khwna je Gumoti ni office shutdown khaima jaga chwng thanai da, thang da man. Hingkhe ang abono sana muchungo, naidi chini mo je shutdown, je office shutdown khainani je chwng thangwi tongo, mane chwng khe kisa geographically kisa uansukmani khe Khowai district hingkhe kisa chalwi tongo tei kubuni district rok bai. So abono rwgwino Khowai district no khai sahogra ya abo hai khlaimani. Hingkhe ani koimung khai mon tongnai, naidi thangma khai to belai kaham kok, nini TWF wngthun, YTF wngthun, TSF wngthun, most welcome khanani o shutdown no. Main khai chini geographically chini Gumoti district bai Khowai kisa chalwi tongo. Aboni bagwi Khowai ni hingkhe borok ah jaga involve khlailiya. Hingkhe ang abono koinai chini Khowai district ni je chini Bubagrani warriors, ha tei dophano hamjaknai rokno khwna je Gumoti o je office chwng je shutdown khainani thangwi tongo. Ah jaga jodi thangma khai to belai khe kaham no. Jodi thangmaya hingkhai phano nogo tongtwtwi phano norok support khlai di. Support khlaiwi Facebook live khaiwi comments khlaiwi norok chwngno logi riwi mano. Tei kaisa kok mo bo bui kwbangma ano sungwi tongo. Norok office shutdown khaile tam mannai? Norok tini nokni bubagra amo hai khe DM bai malaina muchungwi malaijakliya. Aboni bagwi da norok amo hai khe mo initiative nai tong? So ang clear sana muchungo, number one, chini ha bubagra tei chini honorable chini CM, chini sir Purno Chandra Jamatia. Chwng sudu borok khoroknwi o DM borok bai malaiya, aboni bagwi ya. Bongni bagwi to tongwino tongo. Chwng tini Tipra Motha, chwng sudu political party ya, chwng je kuno amo hai khe sudu chini Tipra Mothani chini bubagra ya, chini Tipra Mothani chini CEM ya, kebono phano jodi amo hai khe khoroksa borok ba khoroksa DM je jaga bini bo public servant, public no naikolnani daityo bini, kintu bo naiya. Aboni bagwino chwng tini bui hino baksa hin tongo, nong abo hudda political mileage ni bagwi khlailai tongo na? No, chwng political mileage ni bagwi khlaiya. Tini jodi mo hai DM rokno chwng bini responsibility ba bini okat jodi phunugwi riya hwnkhe, tini bo Gumoti district o tongwi tongo. Gumoti district ni onek public problem face khai tongo. Ah jaga kebo khorang tisanai kwrwi. Bo bini morji moto samung khlai tongo bini office o. Chwng kwbangma internal khobor mankha je bini office o bo bini behavior bisi hamya. So aboni bagwino chwng Tipra Motha sudu bubagra ba chini Purno Chandra sir no malaina logi riya aboni bagwi ya. Jate future o chini public rok mo hai DM ni sikar ta wngthun hai si. Jate bo public representative rokno malaiya je bini VIP culture phungmani, aboni okat phungna bagwi se chwng khana pura Gumotini joto office no chwng shutdown khaina thangwi tongo. Mo sudu hinano norok Tipra Motha kuno kam kwrwi political mileage ni bagwi kwbangma borok amtwi kok sai tongo. Tini Tipra Motha jodi mo hake khorang tisa hwnkhe sab tisanai. Ang to nukjaya Tipra hasteo kuno party no mo hai khe khorang tisanani bagwi. Teibo tisa paiya hai si. So aboni bagwino chini daitto, chini koittobo jate Gumoti district ni bororok abo hai harassment tang thun je Torit Kanti Chakma bai hai si. Aboni bagwino chwng khana pura Gumoti ni office shutdown khainai. Aboni bagwi kwbangma borok khana baksa office o samung tongwi tongmano. Kwbangma samung tongwi tongmano, kwbangma problem face khainai, kintu aboni responsibility chwng Tipra Motha ya. Aboni responsibility hinkhe chini state government. Chwng state government no kaisa jora khawi rikha. O jorani bisingo bono action nanani bagwi ba bono transfer khlaina bagwi, so abo state government khlailiya. Aboni bagwino ang sana muchungo khana je office shutdown khaimani bagwi je kuno problem jodi public facing hakai, o public, o problem ni barja chini sago ya, o problem ni barja norok chini Tipra hasteni tak je sorkar, o sorkar norok blame khai mano. Aboni bagwi ang sana muchungo kuno wanana kwrwi khana Khowai district ni chini warriors rok, Bubagrani warriors rok, ha tei dophano hamjaknai rok, norok jodi khana thangnani muchungo hwnkhe phaidi, 10 tani bisingo chwng Udaipuro thang sogwina nango. Hwnkhe norok tabuk calculation khaidi, norokni nokni hoite jekunu jagani phano norok koita time o rwana rikhai, thik time 10 ta o Udaipuro sogwinai jat, norok abo haikhe phainani wngthun. Abono sana muchungo. Hwnkhe tei kaisa kok paithago mono sanai, tabuk je Tipra hasteo tei kaisa je burning issue, hojla issue wngwi tongo, abo hwnkhe je chini je Home Minister Amit Shah je saklaimani illegal migrant rokni, abo nukha je phatarni Bangladesh ni phainai ba Afghanistan ni phainai ba Myanmar ni phainai rokno rukhlaina bagwi chini Tripura o kwbangma political party tongo, kintu kebo kok saya, sudu Tipra Motha simino je chirikhogwi kok sai tongo je Bangladesh ni phainai rokno, Myanmar ni phainai rokno ma rukhlainai, datino action ma nanai. Tini hinano nok Tipra Motha simi amtwi hai kok sai tongo, abo ya. So ang sana muchungkha mo se chini Tipra hasteo chwng kwbangma political party khlai laio. Kwchak, kuphur, kormo, kwkhrang, CPM, IPFT, BJP, kwbangma khlai lai haisi. Sudu hwnkhe sara duniya o Tipra Mothani simino movement nugwi tongo je DM bai thangwi malai tongo, SP bai thangwi malai tongo, OC bai thangwi malai tongo, deputation rwlai tongo, rally khlai tongo. Kintu Tipra Motha bade nini CPM ni wngthun, nini BJP ni wngthun, IPFT ni wngthun, kuno rally khlaima nukya. Ang sana muchungma khe norok ano chaya ta uansukdi, naidi mo Tipra hasteni chwng jodi phatarni phainai rok rukhlaina hwnkhe chwng sudu kaisa political party wngwi bongno chwng khorang tisai wnglak, chwng jotono pal baksa khai tamo tam hinani Jonojati Morcha khainai, tamo Ganamukti Porishod khainai, tamo IPFT khainai, tamo Tipra Motha khainai, chwng jotono pal khai khorang tisalaina nango. So ang koina muchungo norok bo janjani organization twi norok bo movement khlaina wngthun, DM o thani, SDM o thani, borokno pressure khlaidi, pressure khaiwi chwng jodi phatarni phainai bororokno chwng rukhlai maya hwnkhe chini chathai kominai, chini manthai kominai, chini jotono kominai. Ang abono sana muchungo norok ano chaya ta uansukdi, ang Tipra Motha khai hwnwi Tipra Motha simino movement khlai tongo, tei kubuni borok khlaiya, kubuni party rok khlaiya, norok amo hai uansugwi mano, kintu kubui kok jeta haisi. Tipra Motha simino khlai tongo, Tipra Motha simino khorang tisai tongo. Tipra Motha simi tender najakya je Tipra rajyoni Bangladeshi rok rukhlainani ba Myanmar ni Rohingya rokno rukhlainani bagwi. So, ani appeal tongnai, chwng jotono tamo CPM khainai, tamo BJP khainai, tamo IPFT khainai, tamo Tipra Motha khainai, jotono khorang ma tisalainai, khorang jotono pal khai tisa khaise borok abono step nanani dati dati chengnai. Aswkno sana muchungo belai belai hambai, datino chini je uansukmani, je chini bubagrani uansukmani, tei chini Tipra Mothani uansukmani datino kupulung wngthun, jotono khulumbai kha, sanja kaham.